komanne asokora abageni skulu yaito asokorara isosa rigotoretera abana bete chibag abana baito babere bagochandeka bakuri bitagwo koboko embulege gotubya twerwa na into abere twachikonyo kogorana ntugwati besa ekondo tometa asenje kubarigeria ekibakori bana abana baiga mara nyingi no abarimu bachandite class na asenje bitabi gotweru bitari kolendwa asorendi borobia twabe no mogoke kya abana baito mbachi barende bitabu na abarimu bagoka se class mena kimogota baba wanafunzi okubugoli ebitabu byeino okonyo mubwati abasi mokubugolire ebitabu okonyoramo bigotwerwa erinde kwanyora sometimes chiro mwarimu akolika rwe class igitabu gyasira and once mbara inga batakutire bitabu baguratukuta esari mutabwati chibagi kirimo kubugolire bitabu dalibo igolende lero tari naja siasa gaiga itogweta gosire SM school inche asenkorwara ase nakine gorware ngataka mwarimu na asomete malindi aja boninja am giving back to the community neria abayibuli baito konyora mbobwati besa baranyare gokora kwirende baranyare kubagura jibaki turoje nkorubale nkubagurira bale ndagirankali ando wamakonyora umuyibo tabwati besa aragureki era agure baki igonto nimbwate program eyo naenda sironga primary ka abana rero ndegaiga kucha kwana naende malindi tukolinde naende skulu nchire ngonya kwenda iga mbaye chibagi echi kibakonye egeko era tumayete abana nabwo ebyongozi bya mutwe yona geko era turaga iga nture nabageni abange lakini rero nabatalira nageto mwalimu esimi ngwagiro mwalimu buyamono kegera nabo wakesini olengere nansi asega kale skulu tibone gati ni gokora siasa necheke ngati gokora siasa kono gana abantu baito toko give back to the community erinda abana baba kebuna baleiga mambi naboro batubuyekane egeko rekera mo gosomi wasaba kermo gosomi skulu balenga babo bataite ko babalimu balenga bataite ko babanyegetari balenga bataite ko bajiroya igo bono ga yantu bwate all categories of abana baisoko banachadibya tubae chibagi echi kiera nanyora abana actually kero gweta para kwanyora abo asunanite bitabara abirwete bakajikaba batabwate no enasi bakubekera ono nkararende sigani nganse program eye yoko abana baba kechibagi na utwara jokoba abana bonse skulu engimo lakini tobwate chifase tutaita kwa PP1 phase yende toja kwa PP2 eni turakora ECD classes ngakiende nero nyasaga utokonya nabo tokonya watu akolire kwirende twakonyira abandu chigoro iwon that is why nachaga iga airinde tunyago konya bana baito na ngwakira bali mumbu ya mono ndocha bali mumbu ya bakubasomi musika bayibuli musika balimu ande mokoleki musika abarai oyo nero oyo kokuliso sabono bokwenda koyendanga moko boli ngo baleta jibagi ngo model edietali na baden korokunaki dagra suruto onke oliso